Hola, collacios, somos Yaiza, Julia y Alba. Y vamos a falavos de les fiestes de la Pueblación. Como yá sabéis, hai tres fiestes mui conocíes: los Güevos Pintos, el Carmín y les Comadres. Hai tres fiestes en La Pobla que nun puede faltar naide: el Carmín, los Güevos Pintos y el baile de les comadres. Dos. Vamos a entamar falando de les Comadres, ye una fiesta que se cellebra en Asturies y otros llugares d'España el xueves anterior al martes del Antroxu. Consiste na reunión de grupos de collacios pa merendar, baillar, falar y pasalo bien. La fiesta estiéndese el vienres, sábadu y domingu, posterior a Comadres. Son los díes de comadrines, migalles y migallines. Por otru llau, los Güevos Pintos cellébrase el martes siguiente al domingu de Pascua. La fiesta consiste na esposición y venta de güevos pintaos de forma artesanal. Los güevos tán pintaos con dibuxos y escenes tradicionales acompañaos de símbolos o frases. Durante tol día celébrense espiches, bailes tradicionales, gástense bromes y hazse la subasta del ramu y la fiesta fina con una verbena nocturna. Fue d'interés turísticu nacional en 1968. Pa finar estes tres fiestes, voi falavos del Carmín, que ye una fiesta que se celebra el llunes siguiente al día de Nuestra Señora del Carmen. La fiesta entama con un conciertu de música y después d'esti conciertu arranca el desfile hasta el prau de la fiesta, onde se celebra la merienda. Allí bébese, cántase y cortéxase. Cuando fines de comer, yá de noche, desciéndese del prau hacia el pueblu, onde la xente tira agua desde les ventanes. Esta fiesta fue declará como interés de turísticu rexonal el 24 de xunu de 2002. Convídovos a venir a les fiestes de La Pola. Pásase mui bien. Nun faltéis esti añu. No, eso ya lo decís vosotras. Que yes tonta. No, eso. Y acaba la frase. Profe.